sand gravel kephur along nangkepasuksak dundedetji aphan kepachini pon. Tuma dak kam keklem, nangtum keduk kesung kopine do ma nangtum? Oh, keduk kesung. Okay, lapulo. Lasi pini nanglitum, nelitum non vangbom pen nanglitum jitu nelitum aphan nangkarju aputhak ke lapulo. Lasi nanglitum media korte do-an aphan sitame neli nanglitum akarju thanthe aphrang, ning aklong pen nanglitum aphan choro parpiklo lapen kardom ning aklong pen pajirlo. Lasi ahoklo nanglitum nangkarju abangke. Keduk kesung pulote kalanglo labangso amohol lake nelitum aphan nelitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai lapen Nilip MAC akehai Pobitro Rongpi alanglitum akanghon pensi nelitum labangso amohol abangke settle iklo. Lasi labangso akeduk akesung pu alam jongsi chethan damji pulote labangke ahoklo. Non labangso alangroi Kalioni aroi lake ladak Panchan chetok pen Deihori chetok an. Lasi labangso amohol along, Karbi Anglong Autonomous Council pen bangphli amonit amen pensi settle lo. La bangphli angbong pen nelitum Obetson Terang amen pensi nelitum endunlo. Lasi labangso along nelitum ta a-group pensi endun. Alangli Sundor Tisso lapen alangli Ronjit Teron lapen neli Jameson Ingti lapen nelitum a-partner non inut dolang Anando Teron. Lasi labangphli akorte pensi nelitum labangso amohol abangke solai bomlo. Komantu along pen lasi nangtum ladak, la Obetson Terang amohol under nangtum kam keklem kecheng pon? Labangso kecheng ke non hithi ruini ansi do-iklang. Hithi ruini di. Tangte ladak ke Forest Department pen ECF atum sitame dak adim aklong nanghumrilo ma nangtum aphan la area pine nangtum aphan nangthik pilo ma GPS kemari ateng pen? Oh, GPS kemari ateng akehai sir ladak Silonijan ACF sir Teron sangho kehai vangsi ladak la group phli aphan sitame GPS ke pen a-map atengsi nelitum aphan nang settle pi pamelo. Tangte ladak nangtum settle pame GPS kori pame angbong nangtum pame keduk kesung lapuson kechetheklong nangtum do ma? Oh, labangke kalanglo, nanglitum akarju ahoklo, lake keduk kesung pu nangkokpo nelitum jitu mohol nelitum Obetson Terang amen pen nang settle pi pame aphi sitame non komat atum nelitum ta chechini-edetlo, labangso nelitum amohol under si ladak abangke continue mal abangke ponbomlo, dambomlo, lasi nelitum abangke thangta kethek kachini ta ave, thang a-background ta ave, lasi labangso klembom sitame nelitum abangke latum aphan ke chopudun tahai he, choningjedun tahai he, amatsi nelitum abangke pini arni an sitame jo keklemji aphan abangke ekdom kasiksak kesung thektik asonsi dolo. Te komantu pen lason nangtum along lapuson joi joi pen dak nangkeklemdun kepanghu ke komantu along pen? Aji ding-olo, alanglitum ke ningkan phli bak pen sitame klembomlo sitame nelitum amohol settle det pen sitame alanglitum aphan than pachinilo he. Je dak ke nelitum amohol under lo. Lasi nanglitum ta methang amohol do apot, nanglitum ta methang amohol under alongle cheklem dam asonte ilitum ning chi-oi athai avelo. Lasi tangte, methang, oh, tangte latum aphan nangtum amen jong dak lapuson doji ma? Amen, amen chini, la-an chini-e nelitum sitame he. Sitame labangso nangtum keduk kesung alam abangke nangtum Forest Department aphan alam pali longlo ma? Oh, chethan ke chethan longlo. Oh, chethan longlo. Sitame alangli sir sitame nelitum aphan chingvai nang pusi nangpu ke nangpulo he. Lasi alangli along sitame chingvai bomlo, lasi pini nanglitum nangkarju alamthe aputhak sitame pini nanglitum aphan sitame choro parpiklo, lasi labangso aputhak pen pini ACF sir atum sitame nelitum aphan nang-inghonpi, nangrappi, official kadokave keklem kedam sitame, lasi ningthe alanglitum sitame, non nelitum akeduk akesung sitame, non prapjin pen nang pejokji. Jongsi alangli sir akethan pen, jongsi labangso jitu non keklem bom amonit atum jongsi arjuje pulote nelitum sitame group pensi keklem binak, opination longji mene, pusi jitu methang akhi adat chepadat pensi nelitum ta kecho-endun binak. Lasi pini lapu KSA president atum sitame do, nelitum a-group the-o. Do avi pen cherapsi endun. Tangte nanglitum amohol under along lapuson joijoi pen nangkepasiksak atum aphan jongsi nanglitum ahin pen kopilo pu-i abangke? Labang ke jongsi non ingsamjin pensi ilitum sitame chingki chethan bomlo, je alanglitum aphan sitame nelitum pachinilo. Lasi jongsi alanglitum jongsi ingsamjin pen kachingki, jongsi alanglitum sitame kroikre pulote nelitum sitame group atum mate nelitum ahin pen sitame labang ke alanglitum aphan sodak pen akangsai aputhak abang ke nelitum sitame step en nangkok. Sai along abang ke mo jongsi soluk sodak dokok pusitame labang ke ning chi-oi thai avelo. Athema kadokave tame labang ke methang abari. Methang abari along ke jeneba theso doji, kove doji, lahaso jinis ke methang abari along ke methangsi chejor longpo. Lasi nelitum abari along jongsi komane kove bithi nang theso nangkelik dokok pulote nangli ta kroi thekthe, neli ta kroi thekthe, lason thakthaksi mo labang ke alangli sitame nelitum aphan adai nangpi athai avedet nangpo. Tangte non akejutsi nangtum ha sulang. Non ladak nangtum mohor keklem bom lapen spot adim nangtum Karbi Anglong arat aphan non klardak thanbom hini. Konat adim lapen kopi kesung? Labangso adim abang ke lalo Kalioni aroi. Non nelitum keklem bom lake Rongagora. Mensing Terang arong. Terang arong, dei. Lasi neli Panjan branch alongsi neli approve klembom. Lasi non alangli Teron sangho amen lake Nondo Teron latumsi kelonglo, lasi laso kepon kevan la gari lapen tovar public atum pasik sak dunde-detji aphan neli ahin pen chuni dunlo lapen laso tovar non dambom, laso tovar ke alik bok pusitame neli ahin pen kachuni dun ke kadokave ahilik do-an sitame chi-ol pon-et nangji pusi neli ahin pen pachini dunlo la media ahoi pen. Tangte nangphan si arju pon lang, nangli isi organization mate isi asong do si chipi pon, labangso asong amen nangli chethan ponji ma? Nelitum, neli asong amen lake KSA Inglongpho. Tangte nangli konat a-branch si non dak ke nangli lapuson rat aphan kepe kethan pon? Neli ke Panjan branch pen. Panjan branch pen ke dei. Arlong lason apasik sakbom joi joi pen kepon kanghu pini jongsi dobom putangte nanglitum kopi a-step si dengpon? Step ke lalo, kachiningrilo kadokave aphan sitame, Karbi Anglong kachari kethe keding atum pen chenglok, ACF pen chenglok, lapente DFO pen chenglok, lasi nelitum akesung jitu alanglitum sitame nangchini pamelo, lasi labangso jitu keklembom alanglitum sitame penapdik mate Hombar arni pen abangke alanglitum aphan sitame kaprek adim pachoklem damji aphansi pini kejutsi angdeng sitame nanglitum achatai along pen kachiningrilo. Lasi alanglitum sitame pini ke Saturday lo, penap ke Sunday lo, penapdik Monday pen abangke alanglitum aphan kaprek adim pachodamji aphansi chiningri dunlo.